Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulimag, kan agtal na kayon, tayrugi tayon, ti sarsarita tayo, anapaulwan. Ti pagaryan ni Ari Ariston. Nasingpet nga Ari ken Reyna, da Ari Ariston, ken Reyna Levita obing. Iso adagiti agindeg iti pagaryanda, ket agbibiyag iti natalinaay ken naragsak. Addamay sa nga anak ti Ari ken Reyna, iso ni Prinsipe Exon. Nasiglat ti Prinsipe, ket iso ti mangidadaulo kadagiti soldado ti pagaryan, no adda ti agpanggep amang sakop kadakwada. Kang runaanen, no dumarop ti may sa anarungsot a bruha, ken titaraken ng agsao a dragon. Iti may sangal daw, ket Anak ko, Prinsipe Exon. Adda partaan niya yung bagakanyak ti mamadto ti pagarian. Anya dayta, amak nga Ari. Adda ka no mapaspasungada na pagkat. Anya? Tilaeng di na may baga. Ket pagkat niya iten ti sabali a pagarian, ngagpangpanggap amang sakop ka na tayo. Wenno pagkat nga ipaay tinarungsot a broha. Kasta ka di, amak nga Ari. Wen, anak ko a Prinsipe. Di kayog danag amak nga Ari. Itamot lang. Pagsagana kung dagiti soldado ti pagarian. anya ti mapaspasamak na patagaray na. Apay nga inumong ni Prinsipe Exon dagiti soldado ti pagaryan. Adda nga min partaan ti mamadto. Anya? Adda kanu sumangbay a paggad. Napataga di Diyosen. Ammom meten dagiti agamak. Saan da akayat nga adda maisagmak kadagiti agindeg dito pagarian. Isu nga itapay laeng. Pagsagsaganaunen ni Prinsipe Exon dagiti soldado. Dagiti maag a soldado. Talaga nakasagana da kanayon para iti pagarian ni Ari Ariston. Sa bagay, nasiglat dagiti soldado. Gapo nasiglat met di mangidada ulo kadakwada ani Prinsipe Exon. Ngam addan tulat tagondaway katsak timang sakop iti pagarian ni Ari Ariston. Iso akasayatan no kanayon abuyak dito'y agburburak adanom no anya ti mapaspasamak. Tano rumaotan dagiti kabosorda. Gumidanak matan arumaot. Kat no maparmak da Ari Ariston. Siguraduak asyak to ti makasakop iti pagaryanda. Anyan ti mapaspasamak, anak ko a Prinsipe. Nakasaganan dagiti soldado ti pagarian, inak Arena. Kat dagiti agindeg iti pagarian. At dadaamin iti uneg ti palasyo. Oh, Prinsipe Exon. Ammo kamadanagan kayo, inak Arena. Ngam ikarik. Aginggang agang angasak. Awan to ti makasakop iti pagarian tayo. Ket kanayon asalakniban mi dagiti agindeg ditoy. Agan andad ka kuma, anak ko a Prinsipe. Ikagumaak, inak Arena. Takas iti naibagak.
Jack itulok asakupon da tayo. Tano mapasamak da ita. Sigurado apagbalinin dantong adipan, dagit agindag dito'y pagarian. Tarakan ko, dragon! Nakasaga, nakakaden! Wan, amok abruha. Nasayat no kasta. Taapaman adumarop dagiti mayap amang sakop kada ari ariston. Dumarop tamatan. Sika ti matungpal, amok abruha. Numaparmakan da ari ariston. Siguraduan ta asyak ti pagrok baban dagiti makaparmak kadakwada. Tapno syakton ti mangsakop iti pagarian ni Ari Ariston. Asawak nga ari, madandanagan dagiti agindag iti pagarian nga adda ita dito'y palasyo. Maawatak ti marikrik nada. Ngem saan tayo nga itulog nga agbaligi dagitag pangpanggap amang sakop iti pagarian tayo. Asawak nga ari, Kang runaanan na saan tayo nga itulog at itake sa bruha ti makasakop ka na tayo. Tano matagi ko na ti panakabalin ana ikali ti likodan ti pagarian. Sigurado nga isaknap na ti kinadakes, kat saan to na may subli ti linak ken kinaimbag itintiro ang lubong. asawak nga ari. Ti panakabalin anay talimang dito'y pagarian ti kang runaan niya almanen ti bruha. Tanumaala na dayta. Pasigton a kinadakas ti mapasama. Adadakas na napasamak iti mamad to. Napataga prinsipe. Anya ti kayat masawan, dama. Nakitaklangan ti mamad to ana idasa iti pagturturugan na. Anya? Kasano ang napasamak dayta? Panagkunag, katkasla ada na idumdum apan nakabalin anang patay iti mamad to. Dama, pakaamuam ti amak. Mapan ko kitaan ti mamad to. Dakas ti pasimultaag daytoy anak ko, prinsipe. Amak nga ari. Itataawanan ti mamad to. Saan tayo na masakbayan dagiti dumteng nga paggad? Anya? Napagpaggadan ita ti amin diti pagarian. Panagkunayo amak nga ari. Asino tinang patay ti mamad to? Dakkel ti atap ko. At tinangisit apan nakabalin ti bruha. Anya? Talagang aramiden ti bruha ti amin nakabailan na. Tapno masakop na ti pagarian. Tano matagi kuanan tinaitalimang apan nakabalin. Isunton ti kabilkan dito'y lubong. Balige, ti impakat ko anang isit ang bahi ka. Awanan ti mamad to iti pagarian ni Ari Ariston. Talaga nasirip ka, amok abruha. Talaga, tarakan ko a dragon. Kat ita taawanan ti mamad to. Mangipatuludak iti mensahe kadagiti agururay akabusor da Ari Ariston. Iti kasta rautandan ti pagarian na. Amok abruha. Sanan na mapakadaan da Ari Ariston ti sumungad a paggad. Kat nalakalangan ti panang parmak dagiti kabusor kadakwada. Kalpasan na. Parmakak tumat ti pangulaw dagiti bang sakop kadakwada. Tapno siyak taon
makasigurado. Ngam kasla nagparang iti alin tataok asumungad dagiti kabusor. Amayat amang sakop iti pagarian. Anya? Kayat datayo akal laaten madaydayaw nga ari. Dama, saan ka mamadto? Ngam, nas ka nasakbayan tayo dayta na parparmatam. Madaydayaw nga ari. Si kanti makamo amang ibagakin ni Rena Levita iti amin. Tanas ka na pagkamuak ti anak ko a prinsipe. Sigon iti makita, iti datdatlag nga agburburak adanom. Rumautan dagiti kabusor da Ari Ariston. Saan dalakit di mapakadaan, di panangraot da kadakwada. Iso asigurado maparmak daydan. Mapanak matan, iti ayan titarakan quadragon, tarumaot kami matan. Sumungad nagpaisundag iti kabusor. Ngam saan da nga amo nakasagana kami. Dagitadan. Kakadwa! Para magantay dagiti kabusor! Salakniban tayo ti pagarian! Matay kayo! Sige kakadwa! Para magantay dagiti kabusor! Saan tayo ngayon tulog kada tayo ti parmaganda? Salakniban tayo ti pagarian! Tingam ti agtayag tarakan quadragon. Kayat ko makita ti panakaparmak da Ari Ariston. Saan napakadaan da Ari Ariston arautan da ida. Maibos lakit dagit. Ha! Anya ti mapaspasamak. Dapay nabaliktad ti sitwasyon. Maparparmakan da Ari Ariston dagiti rimmaot. Saan na mabalinday to'y? Bili nakitarakan quadragon tapugsuan na iti apoy da. Sika, dragon! Siyak itan ti amom! Pilinan ka tulungan dagiti soldado ti pagarian! Tapno maparmak dagiti rimmaot a kabusor! Dama, kita nagbaligi ti anak ko a prinsipe anangadipan iti dragon ti broha. May sa ti kayat asawon dayta madaydayaw waray na. Napatay ni Prinsipe Exon ti broha. Iso nga isuitan ti amo ti dragon. Nukas tangarod, siguradon a maparmak dagiti rimmaot. Sigurado dayta napatigaray na. Nagparang iti alin tataok ti panagbaligi tayo. Anya? Dama, jak laim pagarop nga adda na isang sangayan at alugading mo. Ha? Napatigaray na? Makitam ti anyaman a mapasamak. Nabilbilag ka pa'y ngamday di mamadto. Nakaragragsak dagiti agindag iti pagarian, asawak nga ari. Pudno dayta. Malaksida na parmekan ti daga sa broha. Ni Prinsipe Exon payan ti amo ita ti dragon. Kat uray no awanen ti mamadto ti pagarian. At damat ti dama anang sukat ken kuana. Naidumduma ti talugading ti dama ti palasyo. Gaputa makita na noan niya ti mapasamak iti masakbayan. Pudno dayta. Kat ti pagaragsagak launay. Agtalinaed iti ikot tayo. Ti pannakabalin anay talimang iti pagarian. Ti kayat asawen dayta. Agtalinaed met tilinak ken kapya iti intiro alubong. Gaputa dalatay tinasayaat niya ikot tinasao apan nakabalin.
Nagtalinaed nga rod ti linak kan kapya iti entero a lubong ubing. Gapo ta nagtalinaed met a natalged ti pagarian ni Ari Ariston. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.